kadwa, kadwa. For Tagalog and Ilocano learners, in Tagalog, kasama. Ammo, ammo. Sa Tagalog or in Tagalog, alam. Damdama, damdama. Sa Tagalog, mamaya. Ruwar, ruwar. Sa Tagalog, labas. Aldaw, aldaw. Sa Tagalog, araw. Isem, isem. Sa Tagalog, ngiti. Lugan, lugan. Sasakyan sa Tagalog. Rupa, rupa. Sa Tagalog, mukha. Agpayso, agpayso. Sa Tagalog, totoo. Basol, basol. Sa Tagalog, kasalanan. Baro, baro. Sa Tagalog, bago. Anos, anos. Sa Tagalog, tiyaga. Sagaysay, sagaysay. Sa Tagalog, suklay. Narugit, narugit. Sa Tagalog, marumi. Bagi, bagi. Sa Tagalog, katawan. Uyak, uyak. Sa Tagalog, ubo. Daga, daga. Sa Tagalog, lupa. Urok, urok. Sa Tagalog, hilik.